Kafé blah déh laôt jiseumah patong, si kafé gampông jiseumah tika. Tarukuek dalam blang óh troh thon jeuet tacok hase. Tarukuek lam seumbahyang meunyoe hana iéleumé nuraka óh watée maté. Artinya, amal tersebut ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang mulia dan terhormat Imam Besar Masjid yang kita cintai ini, yang mulia dan terhormat Ketua BKM, panitia pembangunan masjid beserta remajanya, para hadirin, kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat singkat ini, Al-Faqir mengambil tema pembicaraan, amal tertolak tanpa ilmu. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Tidaklah Kami menciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali untuk beribadah kepada-Ku, kata Allah. Setiap ucapan, setiap kegiatan, setiap perbuatan harus memiliki nilai-nilai ibadah. Namun, untuk mendapatkan nilai ibadah yang berkualitas, untuk mendapatkan nilai ibadah yang berkuantitas, maka ibadah tersebut harus kita lakukan dan kita laksanakan sesuai dengan aturan dan peraturan yang telah ditetapkan di dalam agama. Bilamana kita beribadah tidak sesuai dengan peraturan dan aturan yang ada di dalam agama, maka amalan tersebut ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam satu hadis, Baginda Rasul bercerita, "Utli'atu lailatal mi'raji 'alan nari." Kata Rasul, "Neraka diperlihatkan kepadaku oleh Allah pada malam Mi'raj. Fara'aitu aksara ahlihal fuqara." Maka aku lihat, kata Rasul, penduduk neraka mayoritas daripada orang-orang yang fakir. Para sahabat merasa heran lalu bertanya, "Minal mali ya Rasulullah? Apakah mereka miskin daripada harta ya Rasulullah?" Rasul menjawab, "La, tidak. Bal minal ilmi. Tapi mereka miskin daripada ilmu agama." Artinya, rupanya dalam nuraka nyan cukup ramé ureuëng seumbahyang, tapi ureuëng seumbahyang nyan hana iéleumé. Lam nuraka nyan ramé cit ureuëng nyang berpuasa, tapi puasa nyan kon ateueh dasar ilmu agama. Maka oleh karena demikian, Baginda Rasul juga menyatakan, lôn tuan kalon di dalam kitab Maraqi Ubudiyah, neupeugah oleh Nabi, "Al-alimu habibullah walau kana fasiqan, wal jahilu aduwullah walau kana abidan." Orang alim kekasih Allah sekalipun fasik, tapi orang yang jahil musuh Allah sekalipun dia ahli ibadah. Namun yang dimaksud alim nyoe, yang dimaksud jahil hinoe kon ureuëng bangai. Bukan orang IQ-nya lemah, bukan orang tidak mampu berpikir, tapi yang dimaksud dengan jahil orang-orang yang buta terhadap ilmu agama, sekalipun dia ahli di dalam bidang ilmu lainnya. Misalnya dia ahli di dalam bidang ilmu fisika, tapi buta ilmu agama, dianggap jahil. Dia ahli di dalam bidang ilmu kimia, tapi tidak paham ilmu agama, jahil. Dia ahli ilmu vulkanologi, tapi tidak paham tentang ilmu agama, dianggap jahil. Dia ahli di dalam ilmu biologi dan lain, tapi tidak paham ilmu agama, dianggap dia jahil. Maka oleh karena demikian, di dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali, ada tujuh tanjakan diterimanya amal ibadah hamba Allah. Salah satunya yang pertama adalah ilmu agama. Peujeuet almarhum Allahyarham Abu Tanoh Mirah pernah neukheun jameun, "Kafé blah déh laôt jiseumah patong, si kafé gampông jiseumah tika." Maknanya, ureuëng nyang ibadah, ibadah tanpa ilmu agama. Maka neukheun lom lé ureuëng awai, "Tarukuk dalam blang, óh troh thon jeuet tacok hase. Tarukuk lam seumbahyang, meunyoe hana iéleumé, nuraka óh watée maté." Artinya, amal tersebut ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takalon sebagai contoh, kadang na ureuëng watée neuibadah, watée neuseumbahyang neupakée bajée kawos. Roh tapakée siluweue li, hana bajée singlet. Watée posisi rukuk atau sujud, bajée meutarek u ateueh, siluweue meutarek u miyueb, nampaklah irigasi bak rhueng teuh, deuh aurat. Maka salat tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lom ureuëng nyang yakin dan jeuet seumbahyang, ija krong neuba. Asai troh watée seumbahyang, jiazan, geutamong lam meuseujid seumayang. Neupakée ija krong, tatanyong, "Keupeue ija krong, Teungku?" "Iluweue kuto." Tapi iluweue nyan hana geusut, geulipat. Teuma ija krong, hai, ka talipat, hana masalah lé. Najih geulipat lam iluweue, geusok ija krong iluwa, hana masalah lé. Pakon bisa terjadi hal seperti ini? Karena tidak adanya ilmu agama. Dan ilmu yang mana yang wajib geutanyoe tuntut? Yang pertama, ilmu tauhid. Meunyoe hana ilmu tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Sidroe-droe ureuëng geukheun, "Pakon puléh?" "Wab ubat." Tok wab ubat hana geumumat bak hakikat mubacut pih, nyan syirik. Karena ubat nyan hana keukuatan untuk menyembuhkan. Ubat nyan hana keukuatan untuk gadôh peunyakét. Walaupun taseubut wab ubat, tapi hakikat taniet bak até nyan Allah nyang peupuléh. Allah nyang bi peunyakét, Allah nyang bi peunawa. Dan toh lom iéleumé, iéleumé fiqah. Meunyoe hana iéleumé fiqah, nyan han sah ibadah sampoe óh akhé. Nyang keutiga, ilmu tasawuf. Meunyoe hana iéleumé tasawuf, nyan pahala duroh, wahé boh até. Maka iéleumé tasawuf nyan peugleh até, nyoe pih wajéb tameurunoe. Karena pakon? Amalan ibadah yang kita kerjakan bertahun-tahun, seumayang meuploh-ploh thon, tamah sunat, tamah tahajud, tamah duha, baca Quran sabe, ahli ibadah meuploh thon tanyoe ibadah. Tapi na peunyakét até bacut sombong. Ubé na iduek sombong, ubé zaraf. Ubé na iduek sombong, ubé biji sawi. Amal ibadah meuploh thon bunoe, deungon seubab sombong ubé biji sawi, ka seb syarat bagi geutanyoe untuk tamong nuraka. Tapi keu droe teuh ka malem, ka hayu, teuta-eu gob, asoe nuraka mandum, droe ku nyang asoe syeuruga. Nyan geutanyoe nyang nuraka, gob gohlom denden. Pakon? Peunyakét até. Maka wajéb cit tameurunoe lom iéleumé tasawuf. Óh nyan toh iduek lom bak geutanyoe biasa hasut. Peujeuet neupeugah oleh Imam Al-Ghazali, hasut nyan ipajoh keubaikan seperti api memakan kayu bakar. Dan neupeugah lom oleh Imam Al-Ghazali, orang hasut, ureuëng dengki nyan iduek lhée boh sifeuet bak gobnyan, hanjeuet han hana. Peujeuet taturi toh ureuëng dengki. Nyang peurtama, iduek bak ureuëng hasut nyan sifeuet meunyoe meukeue cukôp gét. Nyan meukeue ngon geutanyoe kiban teungku, kiban abang, kiban abati, abiya, abu, abuya, hana jiteupeue meukheun pih meunyoe meukeue. Jaroe keu likot icôm, meunyoe jeuet bak-bak igoe ticôm. Nyan meukeue. Nyan ureuëng na sifeuet dengki. Nyang keudua, apabila meulikot, nyoe ka mulai. Gobnyan bèrèh ureuëng, tapi na nyang hana bèrèh. Nyan ka phon. Nyoe sifeuet ureuëng dengki. Asai meulikot, cit ka na bui peugah nyang hana gét. Meunyoe meukeue sang-sang hanjeuet pisah meu ubé padé. Nyang keutiga, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dia merasa senang dan bahagia dengan kehilangan nikmat pada orang lain. Asai ka gadôh nikmat bak gob, nyan ka gét mangat pajoh bu adak hana eungkot, seunang abéh. Nyoe keuh sifeuet ureuëng dengki suah peugadôh. Meuhan anco amal, anco ibadah geutanyoe. Para hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Apalagi nyoe geutanyoe na di hujong tahun baru Masehi. Walaupun terjadi konflik, ramé asai thon baru Masehi, sabe na himbauan jangan merayakan. Padahai meunyoe bak ureuëng Islam cit hana suah tapeugah lé nyang seharusnya. Meunyoe tahun Hijriah, iyue hana soe peubuet. Meunyoe nyoe itam, ramé ureuëng peubuet. Maka oleh karena demikian, tasikapi lé geutanyoe tahun baru Islam nyoe, paleng kureueng iéleumé nyang kana beumeutamah lom, bék sampai treun. Bék sampai lagée neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang paleng ceulaka adalah hari ini lebih buruk daripada hari kemarin. Meunyoe barokon asai jiplueng caleng masjid, hantom idong ikeue tanyoe. Caleng nyan hantom na rhem ikeue tanyoe, lewat sabe. Nyan meunyoe ka thon barô adak hana idong rhem cakram, rhem-rhem biasa beuidong. Ka hana rhot le that 50 ribée ék tingkat, ôn cap parang beurhot, nyan ka hina perubahan. Karena neupeugah lé Rasul, orang yang baik adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari yang kemarin. Para hadirin kaum muslimin yang berbahagia, mungkin bak kesempatan yang sangat singkat nyoe, hanya nyoe sagai yang dapat Al-Fakir sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Al-Fakir sendiri dan hendaknya bermanfaat bagi jamaah sekalian. Marilah sama-sama geutamong dalam dua boh rukun al-khutbah. Teungku simak, Teungku deungoe, meunyoe memang na salah ataupun silap nyoe Teungku tegur, meunyoe hana mungken lé Teungku gantoe supaya mangat sah Jumat geutanyoe bersama. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.